Restoranlara gidip iftar menüsü çekiyoruz, tamam. Ama bu sefer yükseklere çıktık ve sizlere uçağın iftar menüsünü göstereceğim. Ajet ile uçuşumuzu gerçekleştirirken tamamen ücretsiz şekilde bizlere iftar menüsü ikram ettiler. Bulutların üstünde iftar açmak mı? Hadi gelin bakalım bu torbanın içinde ne var. İçinden bir adet sandviç, su ve hurma çıkıyor. İftar saatimizin geldiğini anons ettiler fakat havada neye göre iftar açıyoruz çok merak ediyorum. Siz de yoruma yazın lütfen. Sandviçle iftarımı açıyorum. Gerçekten sandviç çok lezzetliydi. Ajet'e de teşekkür ediyoruz bizlere uçuşlarımızda böyle hizmetler sundukları için.